بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أعزائي الطلبة، رمضان كريم. نواصل سلسلة الدروس في مقياس traitement du signal et communication numérique، موجهة إلى طلبة الماستر شعبة إعلام آلي. شفنا في الدروس الخمسة السابقة كيف نعالج الإشارة وتطبيقاتها، وشفنا أيضا في آخر درسين les techniques de traitement de signal proposées par M. Fourier et M. Laplace. وتكلمنا على أنواع الإشارات المستعملة في شبكات الاتصالات، من بين شبكات الاتصالات شبكات الإعلام الآلي. وشفنا باللي la transmission du signal, n'importe quel signal, nécessite un traitement, c'est-à-dire une transformation. On a utilisé la transformée de Fourier, le transformé de Laplace, et on a appliqué à des fonctions analogiques et numériques. Maintenant, tout le monde connaît que maintenant la communication est numérique. Toutes les communications sont numériques. N'importe quel traitement de signal, dans tous les domaines, même en automatique, en aéronautique, en mécanique, en instrumentation biomédicale, les signaux maintenant sont tous numériques. C'est pour ça on va faire appel à la numérisation des signaux analogiques, c'est-à-dire l'échantillonnage. Et après, في الدروس القادمة إن شاء الله راح نشوفوا les transformations numériques. ما نشوفوش les transformations analogiques اللي قريناهم في المرة اللي فاتت، اللي يمثلوا la base des transformations des signaux analogiques. إن شاء الله في الدرس القادم نشوفوا les transformations dans le domaine numérique، يعني les signaux numériques اللي نستعملوهم واللي نلقاهم في les réseaux informatiques أو les réseaux de télécommunication en général، soit la télécommunication par satellite, la télécommunication GSM, tous les moyens de communication. Bon, اليوم إن شاء الله نقراو comment transformer un signal analogique en un signal numérique. On va voir l'échantillonnage. L'échantillonnage معناتها تحويل les signaux analogiques à des signaux numériques. Bon. في الطبيعة أو في n'importe quel phénomène physique, la plupart des signaux d'information qui nous un signal معناتها qui porte une information utile. Par exemple, son, parole, image, ou une information médicale في l'électronique médicale. Donc, la nature du signal, réellement, physiquement, c'est un signal analogique. N'importe quel signal, c'est un signal analogique. Donc, avec une amplitude et varié avec le temps. Il a une amplitude. L'amplitude et variée avec le temps. وشفنا باللي كاين les signaux déterministes, les signaux aléatoires, les signaux numériques, les signaux قلنا les signaux aléatoires, les signaux déterministes, les signaux périodiques, les signaux non périodiques. Ce signal analogique nécessite un traitement spécifique. يعني un traitement spécifique يعني راح نعالجوه كما قلنا في les systèmes linéaires, non linéaires, variant avec le temps, non variant avec le temps. نحتاجوا un système de traitement. بكري كانوا يديروا le traitement dans le domaine analogique. Analogique يعني رايحين نستعملوا l'électronique analogique. Maintenant, avec l'évolution de l'électronique numérique, les composants numériques, نديروا le traitement numérique. وراح نستفادوا من l'électronique numérique, la bande passante, la vitesse de traitement, la capacité de traitement et les débits de transmission. هذا هو اللي يسموه التدفق في les réseaux informatiques, كما par exemple l'internet. Bon. Avec le progrès de l'électronique numérique, il y a
le développement de la conversion numérique analogique. La conversion numérique analogique. يعني le signal هذا راح يرجع numérique. numérique معناتها c'est des points. numérique هذا c'est des points. هنايا c'est des valeurs en word. هنايا c'est des 0 0 1 1 0 1 1 1 0 c'est des valeurs numériques. c'est des bits. Voilà. On multiplie les bits, on les kilobits, on a les bytes c'est 8 bits, les kilobytes c'est kilobytes, c'est 1024 بايت، les mégabytes، les gigabytes، وهذا هما اللي رايحين لوحدة القياس لانفورماسيون، وحدة قياس السينيال نيميريك اللي يسموها لا فيتاس ولا لو ديبي. بايت بار سكوند، جيجابايت بار سكوند، ميجابايت بار سكوند. بون سي فونكسيون، هذا لي فونكسيون اللي راح نستعملوهم في ليشونديوناج سي دي فونكسيون كومبلكس كيما لو فلتراج، لا كوريلاسيون، لا كونفوليسيون اللي شفناها في الدرس الثالث. شفنا لا كونفوليسيون لا كوريلاسيون، هذو سي دي مويان دو تريتمون دو سينيال راح نستعملوهم في لي كونفرتيسور انالوجيك نيميريك ولا العكس. في الحالة هذه يصير من الانالوجيك للنيميريك، وكاين لي كونفرتيسور نيميريك انالوجيك ستادير من نيميريك نرجعوه انالوجيك بور لا ترانسميسيون انالوجيك. بون هذا اللي قلنا، هذا لي فونكسيون ماتيماتيك اللي شفناهم في الدروس السابقه اللي هما لي توت لي تيب دو ترانسفورماسيون اي لي زوبيراسيون ماتيماتيك كيما لا convolution, la corrélation, on peut les réaliser réellement, يعني نرياليزوهم en utilisant des composants électroniques. Bon. هذا les composants électroniques اللي راح نستعملوهم pour la réalisation des fonctions mathématiques يسموهم digital signal processors. Digital signal processors. C'est les processeurs de traitement numérique. هذا هما les processeurs اللي نلقاهم في الميكرو، نلقاهم في les réseaux informatiques, les systèmes de télécommunication, comme les téléphones, les satellites, tout composant utilisé dans un réseau de télécommunication en général, de transmission de l'information. Bon, premièrement, on va faire un schéma de traitement de l'échantillonnage. Un schéma général de traitement de signal analogique. Un signal analogique, un signal analogique, قادر يكون par exemple une vitesse d'un moteur، قادر يكون une mesure de température، une mesure par exemple mesure de débit، mesure de pression، mesure d'un paramètre médical de le corps humain، n'importe quelle information. قادر يكون une parole في التليفوني، une donnée texte dans un réseau informatique، une image، une vidéo، un tableau. Cette donnée est converti من الانالوجيك للنيميريك، ومن بعد يخرج هنايا سي نيميريك، قلنا نيميريك، هاو يخرج نيميريك، ومن بعد on va faire le traitement dans un PC. Un PC c'est un ordinateur de traitement، هذا هو اللي يدير le computing، هذا c'est un computer. ومن بعد après le traitement on va l'utiliser، l'afficher ou par exemple نقدروا هذا لو بي سي نرجعوا لو سينيال، نرجعوه انالوجيك، نديروا ان كونفرسيون نيميريك انالوجيك، يعني ابري لو تريتمون نيميريك هنا يصرى لو تريتمون نيميريك ومن بعد يخرج ان سينيال انالوجيك. هذه لا شين كومبليت دو تريتمون نيميريك دان سينيال انالوجيك. يدخل انالوجيك يخرج انالوجيك، مي لو تريتمون يدير نيميريك. باغ اكزومبل عندي اون بارول، هاي بارول، هذا un signal parole, un signal son, c'est un signal qui varie avec le temps continuellement, c'est un signal réel. Il capte en utilisant toute l'électronique de réception qui met les antennes, les préfiltres, les filtres, les préamplificateurs, les amplificateurs. C'est la partie électronique. ومن بعد تديرلو ان كونفرسيون الكترونيك، نحتاجو ان تريتمون نيميريك داخل لو بروسيسور، سوا دان تليفون، دان ميكرو، دان اباراي نيميريك، نيمبورت كان اباراي نيميريك. ومن بعد pour le faire sortir à travers une antenne, par exemple système de télécommunication، ولا pour commander une machine، ولا
pour un affichage directement, qui m'a mesure de température là, on doit faire la conversion numérique analogique pour l'utiliser analogiquement. يعني le traitement يدار numérique. Bon. La partie هنايا هذه اللي تهمنا اللي هي l'échantillonnage. راح نقراوها اليوم هاي هنا في la partie conversion analogique numérique. L'échantillonnage, c'est quoi l'échantillonnage? يعني ها هو le signal analogique اللي حابين نديروا له l'échantillonnage. كيفاش نرجعوها numérique كيما ها؟ C'est simple. On va prendre des points. Des points. كيفاش ناخذوا دي بوين؟ معناتها نقبوا هذا لو سينيال على هاوليك لو سينيال نديروا لي شيما نعقبوه على ان كونتاكت هاوليك 1 2 هاوليك لو كونتاكت هذا لو كونتاكت وهذا لو سورتي هذا لو كونتاكت وهذا لو سورتي هذا انبوت وهذا اوتبوت هذا لو كونتاكت واش يدير s'ouvre et ferme périodiquement en utilisant une petite période. هذه l'ouverture fermeture. Ouverture في les points, fermeture intermédiairement entre les points. كل ما يكونوا les points l'ouverture et fermeture يعني proche de l'autre يعني close to each other كل ما يكونوا close to each other كل ما ناخذوا plus d'informations يعني يكون عندنا nombre أكثر من اللي بيت من اللي زرع يعني ونقربوا للانفورماسيون كل ما نبعدوا كل ما نخسروا دي انفورماسيون با بيرد دي انفورماسيون دونك لو ميور ايشانتيور هو اللي تكون عنده بيريود صغيره معناتها ياخذ دي بوين هاك مره ياخذ سينيال ها يفوت لو سينيال في الان في هذه هنايا سي il va prendre زيرو معناتها هنا يكون اوفر هنا فيرمي اوفر فيرمي اوفر هنا يخرج لنا ان سينيال هاك هذا هو السينيال انالوجيك هنا يخرج دي بوين هذا لي بوين هما هذو لي اوفرتور فيرميتور هذا هو لو برانسيب ديشانتيوناج يعني نديرو ان كونتاكت اوفرتور فيرميتور يعني ناخذو دي بوين دو سينيال انالوجيك لو برانسيب هذا هو لو برانسيب دو باز دان ايشانتيونور رياليزي كيما شفنا في هذا الشيما يعني ستي اوفرتور فيرميتور دان كونتاكت هذا لو كونتاكت سي سبيسيال معناتها اللي رابيد l'ouverture fermeture la durée d'ouverture est comptée de nanopicosecondes nanosecondes c'est petit c'est des nanosecondes ouverture fermeture donc on utilise un composant électronique très précis qui met un transistor كاين ان تيب دو ترانزستور يسموه لو فات هذا سي اون تكنولوجي دي ترانزستور يوتيليزي كوم ان كونتاكت اوفرتور فيرميتور يعني مره يخدم مره ما يخدمش هذا لو ترانزستور بون سي ان انتربتور يخدم خدمه ان انتربتور يعني اوفرتور فيرميتور en utilisant une période avec une période TE هذا la période اللي هي 1 sur R par exemple bien sûr la période c'est l'inverse de la fréquence لا بيريود تي او هذه صغيره كل ما تكون تي او صغيره على سميناها تي او سي تي ايشانتيوناج كل ما تكون صغيره كل ما يكون لو كونفرتيسور مليح معناتها ليشانتيون مليح بون دونك on va l'expliquer mathématiquement كما en utilisant les fonctions اللي شفناهم في الدرس الثاني هذوك لي فونكسيون شفنا une fonction هاك شفنا une fonction يسموها une fonction cette fonction واش يسموها la fonction c'est la fonction دلتا هذه la fonction دلتا هذه قلنا elle est 1 في الزيرو elle est 0 ailleurs travers le type وهذا الامبولسيون هذه اللي يسموها لا فونكسيون امبولسيون لو كان نعاودو نديرو بليزيور امبولسيون راح نخرجو في اون فونكسيون يسموها تران دامبولسيون هذا التران دامبولسيون on va le convoluer avec en utilisant l'opération de convolution اللي شفناها في الدرس الثالث هذه on va le faire la convolution avec un signal analogique continu
le résultat, c'est des points. C'est des points. Bon, le cas signal, ça est icône négatif, on va voir des valeurs. Donc, les impulsions prennent valeur à des points. Le signal, la sortie de l'échantillonnage d'un signal analogique en utilisant une traîne d'impulsion. يعني نديروا la convolution بين هذا وهذا وقلنا شفنا لا convolution هي لي بوين اللي تلاقاو فيها لي دو سينيو ا كونفولفي هذا دلتا مع هذا. بون ماتيماتيكمون لا سورتي هذه اللي يسموها باغ يسموها اف، هذه يسموها اس دو تي وهذه سي دلتا دو تي لو تران د'impulsion. اف دو تي هذه elle est égale à la somme de la convolution. Bon, la somme de la convolution بين هذه وهذه بين هذا السينيال وهذا السينيال c'est un train d'impulsion avec des amplitudes qui avec qui a une relation avec le signal analogique à traiter t moins 1 TE. TE, c'est la période d'échantillonnage. C'est une sommation. Bon, c'est la fonction d'échantillonnage. C'est le train d'impulsion. C'est le train d'impulsion. C'est le train d'impulsion. C'est égal à la somme de le train. C'est un delta déplacé par une période TE. C'est un déplacement. L varie de moins l'infini plus l'infini. Bon, réellement, on ne peut pas réaliser moins l'infini plus l'infini. Donc, on doit le limiter في مجموع التعريف la fonction S de t يعني même valeur. Mais en général, mathématiquement, c'est moins l'infini plus l'infini. هذا التعريف le train d'impulsion. وهذا S de t مهما كان la forme تاعو. هذه la convolution entre les deux signaux, on va le voir, un signal f de t égale à convolution هذا convolve هذا معناتها هذا convolve هذا c'est كما شفنا المرة اللي فاتت c'est S de n TE c'est-à-dire c'est un T هذا فقط هذا c'est ناخذ des points 1 TE هذا TE TE 2 TE 3 TE 4 TE moins TE moins 2 TE moins 3 TE multiplié par T moins 1 TE هذا هو. ما هنا المرة اللي فاتت سميناه الطو هذا في لا كونفوليسيون وهذا هو طو وهذا ان من موان انفيني ولا dans l'ensemble de définition de la fonction S de t du signal S de t. هذه c'est la convolution. S de taux impulsion Dirac t moins taux. Le taux هذا le variable taux هو ما هو إلا c'est la période يعني c'est des points. Bon. L'échantillonnage idéal est caractérisé par une suite d'impulsions de train avec une période TE régulière يعني عندها la même période يعني la même distance entre les impulsions هذول. Et كي نقولوا ايديال معناتها ناخذوا toutes les valeurs à l'infini معناتها ما نخلوا حتى حاجه من السينيال كل ما يكون صغير تي او كما قلنا كل ما يكونوا قربوا من السينيال ريال à échantillon. L'amplitude de l'impulsion est égale à l'amplitude du signal à échantillonner. Qui diront la transformée de Fourier d'un signal échantillonné. هذا transformée de Fourier تاعو c'est la transformée de Fourier تاع هذا اللي هو la multiplication des deux transformées de Fourier. كما شفنا قلنا la transformée de Fourier de la convolution de deux signaux S1, S2, la transformée de Fourier تاعها c'est simplement la multiplication de transformée de Fourier de 1
fois la transformée de Fourier de deuxième signal. On a la transformée Fourier d'une convolution, c'est simplement la multiplication des deux fonctions. Prenons un exemple où on peut le reporter pour les travaux dirigés. Exemple, par exemple, atteint un signal S de t bon, l'échantillonnage temporel a une périodicité dans le spectre. On a le spectre de signal échantillonné, هذا اللي هو échantillonné, هنسموه SE. هذا S de T non échantillonné ou S de E, c'est le signal échantillonné. هاوي signal échantillonné. Voilà, كي نقولوا SE de T parce que تتحولت les désimpulsions نقولوا N de TE اللي هي T قسمناها ل plusieurs morceaux, plusieurs parties. Donc هذا le signal échantillonné تاع هذا. إذا كان لا ترانسفورمي le spectre هذا échantillonné كي نديروا له transformé de Fourier du signal échantillonné هاوليك et celui de XF périodisé avec une période fréquentielle يعني هذا الاف هو ما هو الا ان سير تي او هذا هو وهذا لا ترانسفورمي دو فوري تاعو هاو باين اس دو اف اس échantillonné transformé تاعو est en fonction de la fréquence FE ou FO ما هي إلا 1 sur TE. L'échantillonnage de nos domaines temporels كما شفنا se produit par une périodisation dans la période avec une période FE dans le domaine fréquentiel. Bon. Le spectre du signal échantillonné est formé par une suite de spectres de signaux analogiques. قلنا كي نديرو وشفنا باللي ترانسفورمي de Fourier d'un signal périodique c'est un drain d'impulsion du signal répété. هذا هو le transformé de Fourier d'un signal périodique. يعني signal périodique كي نديرو le transformé de Fourier راح يتعاود à chaque fréquence du signal. Parce que un signal périodique a une seule fréquence. Un signal non périodique a plusieurs fréquences. A une fréquence principale plus des harmoniques. شفنا un schéma de conversion et de traitement numérique. هذا ممكن نشوفوها. Le schéma, bon, l'échantillonnage et le recouvrement des spectres. Un signal doit procéder à un spectre borné pour qu'on puisse le reconstituer à partir de la version échantillonnée à condition que la fréquence d'échantillonnage doit être supérieure à 2 fois la fréquence du signal. Qui coule le signal هذا il est périodique, عنده un signal périodique. والله إذا كان non périodique عنده plusieurs fréquences معناتها عنده une fréquence minimum وعنده une fréquence maximum عنده une fréquence maximum عنده plusieurs fréquences. Donc la fréquence, le choix de TE هذا قلنا كل ما تكون TE صغيرة معناتها اي فريكونس كبيرة هاي لا فريكونس ديشانتيوناج هذه كي تكون كبيرة واش معناتها سا كوريسبوندون ا TE صغيرة لأن F إيكال 1 سير TE كل ما تصغر TE كل ما تكبر F وهذه راح تقودنا إلى نظرية l'échantillonnage, le théorème d'échantillonnage, اللي تقول باللي la fréquence d'échantillonnage اللي استعملوها في l'échantillonneur لازم تكون supérieure بزاف à 2 fois la fréquence نسموها la fréquence maximum du signal هذا du signal. La fréquence تاع اس إذا كان périodique عنده une seule fréquence يعني la fréquence d'échantillonnage doit être supérieure كل ما تكون supérieure على 2 fois la fréquence du signal كل ما يكون l'échantillonnage مليح.
اذا كانت لا فريكونس ديشونتيوناج صغيره هذه نفسروها هاي ونوتيليزوها هذا لو سينيال انالوجيك عنده بليزيور فريكونس يعني ني با بيريوديك عنده بليزيور هارمونيك عنده فريكونس برينسيبال اي دوتر فريكونس هارمونيك هاو لي شونتيوناج ها كي نكبروا لا بيريود كيما راني كبرتها هكا كي نكبروا لا بيريود كيما كي نكبروا لا بيريود واش معناتها اون فا بيردر هاد لي زانفورماسيون انترميديير هادو سون بيردو دونك حنا راح ناخذوا غير لي بوين هادو هذا لي شونتيوناج ماهوش مليح لي شونتيوناج هذا ماهوش مليح دونك باش يكون مليح وشني لازم نقصوا لا بيريود كي نقصوا لا بيريود معناتها اوغمونتي لا فريكونس دي شونتيوناج معناتها نزيدوا هنايا لي تران دامبولسيون كل ما نزيدوا لي بوين ديشونتيوناج دو بروندر هنايا يعني كل ما نقصوا تي او كل ما ناخذوا بلوس دانفورماسيون وهذه اللي يسموها لا فريكونس دو ريكوفرومون يعني لازم ناخذوا تو لي سينيال ونوتيليز معناتها اون شوازي لا فريكونس ديشونتيوناج كبيره كل ما تكون لا فريكونس ديشونتيوناج كبيره يعني اكبر من 2 فوا لا فريكونس دو سينيال ماكسيموم دو سينيال كل ما نقدروا ريكوفرو لو سينيال كومبليتوم بون وعندي دي زيكزامبل كي تكون لا فريكونس صغيره وكي تكون لا فريكونس كبيره كي تكون لا فريكونس دي شونتون صغيره كيفاه اون فا بيردر من السينيال بون وكل ما تكون لا فريكونس كبيره اون بو لو سينيال doit posséder un spectre borné pour qu'on puisse le reconstituer معناتها نقدروا ريكوفرو لا كونفرسيون نيميريك انالوجيك باش نرجعوا ما نبردوش منه دي زانفورماسيون بون pour qu'on puisse le reconstituer à partir de sa version échantillonnée la condition de fréquence هذه لازم تكون أكبر من 2 fois la fréquence maximum d'un signal هذا يسموها الثيورام دو شانون هذا مسيو شانون دار لا الثيورام هذا pour atteindre un bon échantillonnage يعني une bonne conversion analogique numérique théorème واش تقول يقول لك la condition nécessaire est suffisante pour échantillonner un signal dans sans perte d'information maintenant ما نبردوش des informations et que la fréquence d'échantillonnage FE soit supérieure ou égale à 2 fois la fréquence, le double de la fréquence maximale du signal. Plus précisément, si on note F max du signal, la fréquence maximale du signal, il suffit que la fréquence d'échantillonnage doit supérieure ou égale 2 fois la fréquence maximum du signal. Bon. L'échantillonnage idéal هو تكون هذه قريبة تكون هذه تقترب من الصفر معناتها هذه تكون كبيره ماكسيموم هذا هو ليشونتيوناج ايديال ليشونتيوناج ريال هو atteindre une période acceptable en utilisant un contact idéal qu'on ne peut pas le réaliser. Bon, l'échantillonnage d'un signal fenêtre. Bon, après l'échantillonnage, l'opération d'ouverture-fermeture du contact, on doit quantifier les valeurs. L'opération c'est quantification. La quantification, chaque point نعطولو ان فالور هذا لا فالور شحال اللي نمدوها دونك كيفاش نديفينو هذا لا فالور هذا اللي فالور يعني كاينه فالور كبيره وكاين فالور صغيره دونك هذا لوبيراسيون دو كونتيفيكاسيون سي اتريبي ان نومبر بينير ا تو فالور بريلفي دو سينيال لور دو ليشانتيوناج يعني معناتها كي نديرو بريليفمون دي بوين هذو كل بوين نعطو لها اون فالور نيميريك يعني ديجيتال كيفاش نمدو هذا لا فالور
كيفاش نديرو لا كونتيفيكاسيون هذه. بون هاوليك كي نديرو دي بوان هذو في السينيال انالوجيك. ها سينيال انالوجيك نورمالمون في السينيال انالوجيك dans un intervalle عنده une valeur minimum وعنده une valeur maximum. هذه لا valeur minimum وهذه لا valeur maximum. نعطوها هذه لا valeur نعطوها une valeur digitale une valeur numérique minimum وهذه نعطوها une valeur numérique maximum. Par exemple, on veut utiliser la plage par exemple la plage de 4 bits. ناخذوا par exemple راح نستعملوا 4 bits. 4 bits يعني ننطلقوا من 0 0. راح نستعملوا لا طاي دو 4 بيت. لا طاي دو 4 بيت واش فيها؟ شحال فيها؟ سواء تكون 0 0 0 0 سواء تكون 0 0 0 1 سواء تكون 0 0 1 0 سواء تكون 0 0 1 1 سواء تكون 1 0 0 سواء تكون 0 1 0 1 سواء تكون 0 1 1 0 سواء تكون 0 1 1 1 سواء تكون 1 0 0 0. شحال كاينه؟ والو 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هاي الفالور 1 0 1 0. نورمالمون واش راح نلحقوا 16 فالور حتى اخر فالور واش هي يكونوا كامل 1. هذه يسموها لا بلاج دو كونتيفيكاسيون. لا بلاج دو كونتيفيكاسيون عندنا شحال كاينه فالور هنايا. اذا خذينا 4 بيت، اذا استعملنا 4 بيت راح نلقاو 16 elle est égale à 2 à la puissance 4 à la puissance 4 هي لو نومبر هذا. لو كان ناخذوا ان نومبر اكثر، نومبر دو بيت اكثر، ناخذوا 8 معناتها 2 à la puissance 8. 2 à la puissance 8 c'est 256 valeurs. Donc la valeur minimum هي 0. نعطوا هذايا لا valeur minimum 0 0 0 وهذا نعطوا له لا valeur maximum 1 1 1 1. بون كي نديروا ليشونتيوناج راح تخرج لنا هنايا لامبيلسيون كبيره. باغ اكزومبل هذه لامبيلسيون كبيره راح نعطوها لا valeur 1 1 1 نعطوها اكبر valeur. دونك لا valeur الصغيره هذه نعطوها هذه باغ اكزومبل نعطوها لا valeur 0 0 0. لي فالور انترميديير هما لي فالور هذو لي فالور انترميديير. هذه هي لا كونتيفيكاسيون. معناتها لا فالور ماكسيموم نعطوها لو ماكسيموم لو نومبر بينير ماكسيموم دو لا بلاج دو كونتيفيكاسيون يعني اللي راح نستعملوها بور كونتيفيي لا فالور. ولا فالور مينيموم نعطوها لا فالور مينيموم اللي هي 0 0 0. هنا واش نلاحظوا كل ما نكثروا عدد لي بيت كل ما راح نطيحوا في ان نومبر كبير دي شونتيون. يعني راح نقصوا لا بريود يعني ناخذوا بزاف لي زيشونتيون كل ما نزيد. دونك واش معناتها هذه؟ معناتها كل ما يكون نومبر دي بيت دو كونتيفيكاسيون كبير لا معناتها يكون كبير لو نومبر دو بيت كل ما نكون نقدروا ريبريزونتو ريالمون لو سينيال. دونك هذا نطلعوه avec la capacité de l'électronique اللي عندنا pour le traitement. Donc هذا هو l'avantage تاع يقول لك l'électronique numérique avec une grande capacité de traitement يعني un nombre كبير de bits de traitement. هذا اللي يسموه في الرام يقول لك 1 ميجا درام ميجا بيت كيلو بيت. هذا هو c'est le nombre de bits à traiter à la fois هذا لي فالور واش راح نديروا لهم؟ راح نديروا لهم ترتيب. قلنا لا فالور مينيموم ناخذوا باغ اكزومبل 0 ناخذوا هذه ولا هذه. المهم ناخذوا لا بريمير فالور هذيك لا فالور وهذه لا فالور ماكسيموم. واش تكون عندنا الاسكالي تدرج هكاك. هذا كل واحد عنده ان فالور. هذه لي فالور هما هذو 0 0 0 0 1 0 1 1 0 0. هذه لي فالور انترميديير. هذا l'escalier هذا c'est le nombre de sorties en fonction de la tension analogique. يعني chaque tension analogique هذه chaque tension chaque valeur هاي c'est la valeur le valeur du signal عندها تقابلها une valeur numérique. هذه يسموها la quantification. Bon. Il correspond à la plus petite variation de la tension que le convertisseur
peut coder. Donc, on aura نهبطوا avec un escalier ونطلعوا avec un escalier ثاني كيف جو هابطين avec un escalier ونطلعوا avec un escalier. كل ما يكون الاسكالي هذا صغير معناتها هذا لي فالور صغار، كي يكونوا هذا لي فالور صغار معناتها يكونوا هذا بليزيور فالور، كل ما نقترب من ان السينيال ريال. هذه هي لا كونفرسيون، هذه لا كونتيفيكاسيون. دونك هذه نقدروا نديروها في الدومين تومبورال كما شفنا، نقدروا نديروها ثاني في الدومين فريكونسيال، يعني لو ترانسفورمي دو فوريي لو تي دي اف دون لو دومين نيميريك، dans le domaine fréquentiel. يعني la transformée de Fourier numérique. OK, la transformée de Fourier analogique اللي شفناها pour في الدومين temporel. وقلنا باللي la transformée de Fourier في الدومين analogique c'est l'intégral، في transformée de Fourier في الدومين numérique c'est une sommation. هذه c'est un هنا قلنا c'est le S de t exponentielle من j oméga t dt. هذه لا ترانسفورمي في نانجي. هنا واش نديرو؟ سي اون سوماسيون اون يوتيليزو ان اكسبونسيال موان جي دو بي اف، هذه جي اوميغا تي سور ان، اون يوتيليز ان سي لو نومبر هذا هو ان اللي راح نستعملوه. هذا سي ان سينيال ايشانتيون، يعني سينيال نيميريك نقولوا ان ايتيكال TE 1 sur n. هذا هو le transformé de Fourier numérique dans le domaine numérique. يعني la variable ماهيش f c'est k c'est plusieurs f, c'est kf معناتها f échantillonné, la fréquence échantillonnée elle est égale 1 sur n. 1 c'est le nombre de points, le nombre de points de l'échantillonneur اللي استعملناهم في l'échantillonnage، وك هذه تفاري من 0 حتى ل 1 موان زان، تلحق حتى ل 1 موان زان. برك هذا سي لو نومبر دو فريكونس لو ترانسفورمي دو فوري. بون هذه لا كونتيفيكاسيون، هي سي لا دوزيام اوبيراسيون، سي لا دوزيام اوبيراسيون ابري l'opération d'ouverture fermeture اللي هي l'échantillonnage. Bon, ناخذوا un exemple، هاوليك un exemple de un signal numérique. Un signal numérique معناتها c'est des points. Par exemple, elle est égale à c'est des points 1 2 1 0. هذا c'est des valeurs numériques. في البينار الان واش هو؟ الان سي لو كان ريبريزونتوها 4 بيت، الان سي 0 0 0 1. Le 2 c'est 0 0 1 0, le 1 c'est 0 0 0 1, le 0 c'est 4 0. هذا c'est des valeurs numériques. المطلوب هو calculer le DFT. Le DFT c'est le transformé de Fourier numérique en utilisant la formule. Donc هنا le nombre n égale واش؟ كي نقولوا 1 sur n x de n exponentielle moins g 2p je قلنا 2p 1 sur 2. هذه لا somme. ال n هنا égal 4. Elle est égale à 4. معناتها le n varie من 0 ل 3. من 0 ل 3 c'est 4. 4 points. يعني 4 échantillons. نقدروا نحسبوها بور هذه سي اون سوماسيون تاع وشحال كاين فالور، كاين 4 فالور نحسبوها بور ال1 بور 2 كي يكون x ايغال 2 x ايغال 1 2 1 0 الاكس هذا نحسبوها في الزيرو في الان في الدو في 3. هنا الان فاريي من 0 ل 1 2 3. بون كي يكون ان ايغال 0 هاي تولي ليكسبونسيال تاع 0 سي 1 و ان ايغال 0 سي لا فالور 1 معناتها ايغال 1. qui compte égal à 0 égal à 1 qui compte égal à 1 égal à 2 x égal à 2 وهكذا نحسبهم. هذه c'est plus facile. Bon. Peut-être on aura des valeurs imaginaires ثاني en fonction de g qui تكون la valeur هذه معروفة ماهيش 0 donc نلقاو un exponentiel de g. L'exponentiel de g, la transformée de Fourier rapide,
la transformée de Fourier rapide. واش هي la transformée de Fourier rapide ما هي إلا l'implémentation sur microprocesseur de la transformée de Fourier DFT. DFT كي نديرو لها une implémentation sur un processeur نسموه le FFT. Le FFT c'est l'algorithme de calcul du DFT. C'est un algorithme de calcul. هذا هو le FFT. Le calcul exige un nombre d'opérations élevé. Pour cette raison qu'on a recours à l'algorithme FFT. هذا l'algorithme هذا يحتاج une période de calcul, une capacité de calcul de DFT كي تكون لو سينيال كبير. حنا رانا خدينا سينيال صغير في 4 فالور، مي كي نكونوا نهضروا على سينيال دو بارول ولا ايماج ولا اون دوني دون ان ريزو انفورماتيك، دونك نحتاجوا plusieurs données، سي دي مليون دو دوني. هذا لي مليون دو دوني ما نحسبهمش مانييرمون، دونك نحتاجوا ان بروسيسور قلنا دي اس بي ديجيتال سيجنال بروسيسينغ. هذا الدي اس بي راح يكزيكوتي ان الغوريثم يسموه لو اف اف تي، فاست فوري ترانسفورم، معناتها لو ترانسفورم دو فوري رابيد. Bon, le principe تاعو انه يكالكولي رابيدمون en utilisant des grands vecteurs et des grandes matrices، معناتها يدير multiplication على plusieurs vecteurs plusieurs matrices avec une grande capacité de chaque vecteur. هذا هو le calcul du FFT. Bon, le calcul, بعد le calcul هذا on aura des valeurs de la transformée de Fourier ou la convolution d'un signal numérique. قلنا le traitement numérique du signal nécessite l'échantillonnage et la quantification. هذا les deux opérations باش نحولوه numérique نقدروا نتريتوهم ونوتيليزوه. في كي نقولوا فوري ثاني كاين لا بلاس. La place ثاني nécessite un calcul, une grande capacité de calcul. إن شاء الله في الحصة القادمة نشوفوا لي ترانسفورمي اللي راح نستعملوهم في الدومان نيميريك. يكون عندنا ان سينيال نيميريك مع سي دي فالور كيما هذو، كيفاش نديروا لهم لو تريتمون نيميريك كونتيزيون دي فالور. ما نديروش لو فاريابل تي مي لا فاريابل ان. ان شاء الله نلتقي في الدرس القادم مع le transformé de Z. إن شاء الله. السلام عليكم.